Niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yari na koronyoramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yaote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoromorobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi rumba emeburera ya rumba Wana mapambala utupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapambala utupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia negentoko igukego swapaka the bone marrow yasodu the DNA you know. Kere Jumamosi chinsa isano mibere nenusu chamobaso goika chinsa ikomi chamaroba na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 rumba nostalgia emeburera Rumba nostalgia utapenda rafiki yangu utaipenda. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbuyoro mwancho murigireria asentunda yende nkogo sogeria ngaki kwabokire mbali babokire boniga nko kwania emambi ya bono otenga karibu nainde imeyensakia umuroberi ochire inkuma isiko norogongo yorogongo rwa Gusii na bayigo imeya Gusii totenga bono twachira asentunda yende ya gatatu aseto achagete chinsa chiri 12 bono toikira sense mo irituko kwanira mangana yobo chenu ekengese kerito korigeria ngaki afe yeito nakie tobwente konyirenda aseto kolenta abamanyi elikwene kinga batweresire ngaki tombwenete kwerenda agosokomenya asense mo yobo chenu mwanchu miko tengara boko bwatia goso morobero yoga asense mo ya Facebook asense mo yemitandao Facebook tunyabana Ndizi TV News Digital na boigo ase YouTube tobwatie eyamasa ya mabuna Ndizi TV News ase omtanda oliwe website tunyana www.ndizitv.net abuno watore chinsa merongebere nenye ama ase amatukata nabere ye ase eiki na boigo ase kerengere kya ora nyago sangana ntwe sanga gwetera ase namba ya 0792192834 inere namba okonyara usanga amona ntwe emambi jalero unabotambe rituko lya Jumaine ne rituko lya bacheno wono tukoligie omonyagitari onyawe kaiga otwerera igoro ya amaruire nabo igonga kitokonyora obogwenya nabo igekerenge kene kitokwerenda obwatoko bosemi ibwaye kumwanchumure okwaregania se enchera ya ben tunyalo chaka asenchera erenge kimatinde tingire kagetame tetenge omugene turibaga indanyale ko ba kwani omwako mojia nimete omugene monare trakini boniga tigamweri baga ekwanere moigwe sauti yago se achenchire omwako happy new year
Happy New Year Mitodorcas. Ngakibona. Mbuya yande kabisa. Ono kwani abarigirio na abasogeria mwako muya. Omurigeria on this television network. Wakire buya na ndenga kyo mwako muya. Omanyete karuto kwanu mwako muya kitariki 30 cha January igotumine dina umwako yo uno chaka ko tariki 1 ndura umerana egere to kwane lakini omanyete botambi una bagote abana nyumba tirikuburwa mogeni. Ndu omanyete kanaso agaiga nanyora no mogeni takoletiki. Naroro tabori robori ikobono ase karonge gene tena nasiri nyumba na nyoro mu naro ase ngijo tiga chigwikiberisa tega totara umira na sembeo na isikahari ase ukorigere ningi gene tena mu naroro igona bali bakabwaida mba manye tena oyori busi wino daktari jori OMAYIO lakini ase abageni na bakwe boli na ningo oyori busi wino ase mambia lero gakurukuna Dr. Joel OMAYIO kurunya gitari ya TANECIOUS Support Center na TANECIOUS Support Center buneli yataligo tieka okwana ninya gitari ko bwenia goitira asa mario arosiri kurwasi ebimeli wese asemete ito tokorokana apo medicine aso munuri na ende bako yorokana alternative medicine igono to chandika ikiagera gukwana tura amange aso werero toere guchime mono ingieke tukubutebana alternative medicine ingieke korokuna apo medicine lakini ayonsi pinkianda tuchikoya kwanira ekerege kaketaraji kwa nale otambe ari mono lakini bono iga oyo TANECIOUS ose e company tokurwa ose nyagitari elinko bweneria igekorukuna TANECIOUS Support Center numwako yo manyete TANECIOUS Support Center ni ngao ikiagara ya chirenjera ya igoro mono yani asinjire ndena amariogo alitwa gwato mwako ori na ndetu amentire aya ndo mwako tu amentire manyu mwako na ndo mwe technology yanye gotika maiga TANECIOUS Support Center nere nyagitari yoka asorongoro Afrika ya mocha okogenda utarikohereza muno igwete kiagera tubwati machine ciekerero yani ugo pimuga yugo ikagwa ikaranzu munye gitari uko lingori mu biro mugima oteno mutuno gwato muchando gusenda yaone gwato muchando na sinaro konyora ari buya igobono tubase uchandika ikiagera nabo gutara gochaga ari TANECIOUS Support Center egotuko muchibo songo chinsemo chia nyangongo na okonyora munye gitari uri usugo ino ritukuri rero korokuna Dr. Joel OMAYIO tubase uchandika asori goturigere ritukuri ritangani bwate tariki 9 nabo gwakero munye gitari na baisi ngoro kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 giwakire nambe na bokonya kwa kwanire usikwa umiranire no munyagitari asubwange mono lakini tubase gucandika ikiagara na bogo chat no munyagitari ase namba ya WhatsApp enoti isano ibere isano mo inye kianda ibere inye isano yani 07 26 92 45 45 andi ko konyora na mangana ina makongwa ke gose munyagitari namba ya nere pisi no taito ko book kiagara no munyagitari TANECIOUS nero yokoro ko Afrika ya mocha chire nkuma no konyora abantu bakobwena nabo gwakara receptionist yani landline inambili gwaka itali ya sabali ko mugose itali yesi myakoboko enotibere isato isano ibere yani 0202020237 kuwa mona botonyora ase mitandao yonsi yani asinjirene na gote tiko soaga ali Facebook na botonyora kulikana TANECIOUS Support Center Limited TANECIOUS Support Center Limited ose TANECIOUS Support Clinic TANECIOUS Support Kisii TANECIOUS Support College mlieta yonsi piki kwalikire aso mtandao Facebook na botonyora ase page kwenda kuwa mona boso aso mtandao ugu map ulike TANECIOUS Support Center Limited musubate narali ukwanilio girige sana tigochereria Dorcas gusena bodingeria Dorcas akorete ngora baka wiki chinsemo chia nyangongo igokulikana Google Map TANECIOUS Support Center Limited agokorete direction ngora pake wiki muchiuso ko chinsemo chia nyangongo na boso ase website itu www.taneciousup.co.ke gusena botolikirari uko yani email info@taneciousup.co.ke gosolike contact@taneciousup.co.ke kitora sense moyo chibichaga iga otoligere tikorwabo na inde bintu bitu asomira kurumagora nyone utaikerete na boso aso mtandao YouTube gali ulike TANECIOUS Support Center Limited ikwalikire gali YouTube TANECIOUS Support Center Limited account gali igere aso gwenge yani TANECIOUS Support Center Ltd igauna bokonya watu bwatiri aso mtandao o YouTube
Kwa mono asa yonsi pinki andeli komina na bogo tara ngora ayo monyene onye kuru suneka kuru ogemboro kuru karoka ochopa ke stage mi bosongo ekaro ikire stage motambo ke para mate kone direction ngoko otambo ke para mate petrol station irali ekona igoro enjire gweta masosa na babange bayo maitene enjira ya masosa egosoka getale utire pare ngora oike nyangongo dio ke primary school uske bosi asinini na boko nyora TANECIOUS Apo Center Limited ire kwa woko bego se para mate para goro nyangongo central SDA church goto chandeka ikiagera na bugutara ngora oikegabura lakini ndikubwa mono karo kwanyorena mungana yo sipia gweteire igabuyo minto Joshua utagondeina ase screen ya onza uno eliete namba yesi myo munyagitari ere 07 48 45 45 45. Okay, kabisa mwancho omurigeria Daktari Joel OMAYIO ime ya Ndizi TV wansubo Gusii oereire kabisa nga yagotoka na nga yakurera obo wenya bwaye igobono kwenye kubwata ribolyo bono mtori kirega mapema kwenye kubwate ngana inde totebye bono mapema gwetera se namba ye studio eyere 0792192834 idio anyale ukwiranira ase emambi ya boniga andakino bwate kerengere watu wento sanganere kwenye kubotete kumukwanire eye masa ye monere okoire baka enamba yaye erindo nyale kumukwanira asenchira ere engi yakimatika mwaechinga kimwanchu marire nandibona toteinga asiri tukolia lero ninkie katwariganiriti omwako oyo iga nara lya twariganiriti ama yake atoletere ase omwako ikere ere buno monyagitari na mange abwate agotosemia abwate agototebia emambi yabono nande mwete bunere achire buye iga omotienyo igo taraira okoryo buya sana nda tubange atotenga kitubante komanya ke bochenu umwako oyo bono no mwako ito na ndo manyete bagote bana ya omunware ebinto mbiri biragere utakaye sana nigenteka mukiabo n'uburwaire igona kubwa tuburwaire bomoja ni botore bwo wachandikire igono ukionde bosibwo ino gaiga asoko batebya nga kitoko kora twetange kiato batebana health is wealth yani na koro mubiri boronge ubuno bwo bonda bwao ekaro rwarete to kunyara koligi kende yonse ekaro rwarete ni chibeso uratumie lakini nchiko nyara ko bachiko so ekaro rwarete nani ndagera na birange go so ekaro rwarete to kwira mwana sukuru ekaro rwarete nani chianga chingia to kunyara ko beka ekaro rwarete no bosio monta ukoligere ligo na kiwosi bwao boriga igorwarete bono ngobono rero goturahiga asoko mekyo bonda yani asenjere na kihokora obomonda kobomonda nekerora rinde afya yao nekerora rinde obochenu bwao na liurabe omontenengu bwogokumia. Okay, igobono kwaereire na kirero nkito chukwanda oyo minto doli kasiri tukolyarera buna togo chako mwaka abantu nabange sana twara kwanire buno bono kurumaega iguru ya morwire ao nando manyete bono ntotete gusikira abageni baitesiko lakini ntotagete kura chakirana tukolyarera ko tukwana na daktari igagocha kurwenya gitari yo alternative gose Apple medicine Apple medicine ye niki amorwe amarioga ya korosi kurwa semete mariogo kya ikiagero manyete abantu abange na bakuguna amariogo arosiri kurwa semete amanye gukumina bono igongaki igona amariogo kare yo bosaro na amariogo kare ye chintetere na amariogo kare ayanya gitari aronga ya korosi kurwa wono litukulyarera tutagite gukumanya akena amariogo arosiri kurwa semete na hinde marwe iri kya ya kurwa egere to gocha ko mwako gituratebena mwako litukuliye buri ko bwati gotocho kwanira igoro ya burwire gete kwamanyana uburuiro bukiboko bweni na mariogo arosikuru asemete mariogo kya hono litukuli ari tukwanire amarwaire akubweni wa kurwase amariogo arosiri kuru asemete igobono litukuli ari tubwate tobiki ntambaka lakini umajise kitobona chigo cha munyoka na tukurate amakora munyoki yake egere tubwate nena amarwaire arosi akurweni na mariogo yemete na aralia asitenesi asigari na aralia tukubwenye gweterasi amariogo arosiri kuru asemete lakini umanyete ekero tukwana igoro ya amariogo arosiri kuru asemete asobwango mono egotugukwana amariogo arosiri kurwase ebimeri bito emeteri oroje sikali amachindagara chiroje sikali ebinto biri bikwama ebimeri biri bikwama gali ekera amariogo akurusiwo atabekiri kemiko kende yonsi arosi gunenjira yekerero arosi gunenjira engiya nafoko nyorana abeire riogo ligokobwenia
asenchereria utari gocho konyara kubweneka ikaro kwa gocho gotoka gosote gutumia chi supplement chioka sote gutumia chindagera chioka yagera twate abana ntubwate amariogo arosiri kurwa asemete mwenyete buno boneka tukwanira amariogo ari anda convectional ose synthetic echinichi amariogo arosiri kurwa chikemiko akobweni umubero ito akimono lero nte tukwanira amariogo na arosiri kurwa asemete atabwate chemical kendi yonse igo asencherene abwate chi minimum side effect yani okuria okuangana kuri ku mubere usaso muno riwe songo bagotana reaction yo mubere igere minimum yani na asencherene na turikonyara kuoba mono ni ryo geringo gikonyu ninyare kondetere egento gete ninyare kondete ko ngati omotu ninyare ko ngondo kondo mende ninyare gosali kinyigo cyane ninyare gosali gosene egento gete asenge nchona amariogo haya igaro siri kuru ase emeteyi etongire na ndo manyete ekado kwanegoro ya Apple medicine goto kwanegoro ya nature emeteye muna nyasanyi tongete igaye tongete etokonye asokoria bunindagera asokorosia buniriogo asomubere otwarire ekemoa ose obeire wiki yani asenjere nina otari kwenyara na ndo manyete bonekera umubere otogi otari kwenyara igotakire egento gekoyo konya oboke kurwaria asikonyoro chakire gokwa oso chakire koregea bono koregea kurwa asoregeire koyoreta oirane gocha kawaida no ndogutumire riogo itano ne riogo rido konyu goseneji konini kwani kureduka osenesira bukwagora igota getomubere gaso sarikire gotia asinginje bintu mbire byabore taso mubere asinginje bintu mbire byaso taso mubere umubere otatagete asinginje kumie kwabete asekimugete bono notete kuyugwenia oirane gocha kawaida no tukorokana obuna bubukuru kubugwenia nekero bugwenia obugocha asogwetera asamariogo arosiri kurwa semete twate abana gwaririe alternative gose kwa bwenigo weterase amariogo arosiri kurwa asemete tokurukana Apple medicine koko ene nyagitari convectional twate abana gwatumire amariogo akorukuna chemicals kubwenia umubero igono asiri tukuria rero ndagite tukwanena amariogo amarwire nare agocha agochi kotemo ko yarwa jise amochili kwanyorana asinyire lakimone karwo ikirase semo yo kubwenia weterase amariogo yemete kwanyorana abwende bwangu igono TANECIOUS nero asinginjo ya alternative na bono ekero kwanyorena amarwire nare watwara atabwene muina nuwente gocha muina egeruto ya bweni aso gositokole oburingori aso bwale mono egeruto nyakonya lakini bono totaraikirana inki egikiasinya muina gosega na ende amariogo gaya na bakubwenya egento gitarasinya muino ga yona bwera tokubwate choice na njeti ruji gutumia amariogo gaya onde gutumia amariogo arosiri kurwa asemete asinge njobu yabwaye kwa bumenyirina side effect chaye egochire chinke bono tujigo kwanana amarwire nare ao okonyora agocha asomubero ito asinginje yokuborwa maito buno bono ndiro konyora ubwate deficiency ose amadini gete akete asomubere amadini buno bono amadini ya calcium nabako ke asomubere onyore gwatwalira umuchando bwa arthritis igona umuchando oyo bwa arthritis oromo nyene kuyugwenia guikura ara mente gente kiabolete asomobere igobono oyo minto Dorcas no murigeri on Ndizi television tari marwire onsipi agotambukira namarwire nari agocha asinginjo mubere okuborwa ebintu bono nabokonya kwaboriru amanyinga asomobere asinginjo tari kuri chindagera kibwate iron bono ekera manyinga yake ira somubire na byoko endomenta amanyinga lakini asinginjo tari komenta iron na ndo mubire turuji konya korosia amanyinga buno koro obwente korosi butambe bono andezi ayunya komenterwa amanyinga lioka lakini bono ekera go ikirega bono alternative lingo wote bitorina bono tosrosie enseme yao ekero kuri chindagera chianyara go synthesize go chianyara go sia chindagiri chiao chiarusi amadini ali yawo chikorosia amanyinga asomobero egera umobero onyakorosia amanyinga liba gutete uchikomendero ine indukene kilio konyorana bono kwarire chindagera chibwate amafuta amange waichoirie umobero otwari gosino obesity cholesterol yabeire nyinge nguchuri gosieka nemeki yao nguchuri gutwara mechando buno bono gosino yo high blood pressure gosine nkore yao konyora yachire okina bono ekere mechando buno yegocha na singinjo ayo monyene kwari chindagera chimbe na singinjo ayo monyene otari gukora exercise asinginje gasi yao
maybe okwendika saa 2 goikaransa mpaka saa 10 na goikaransa teka kwa itinsa chiaranji kwali ndagire bwata mafuta ndagire ngo endere yanye korosia mafuta so mubere yanye kwa accumulate kwanya kwa kini chikiro chiao kwa beire umugendo tokorokana kwa twali umugore tokorokana obesity gose kwanya kwa twali cholesterol enyinge asa manyinga nabokonya yakoletera umuchando tokorokana high blood pressure boneka yakoletera umuchando high blood pressure ngonyorore na otaje tibwango egereto kwa mario aguchikokeya amafuta ekorwa so mubero aguchikosamba amafuta ekorwa so mubero egero mubero oke unabona abane bali bahikira senyagitari itogari TANECIOUS ndubwate ryogo ekero gwikira ritogo kwa ilindo kweyaka nilindo kunyu yakora ryasamba amafuta ya kwanyorana gwakeire amafuta rero gocho kwabera so mubere akoletera obesity amafuta rero gocho kwabera aso mubere akeyimeki yao obugari bwaye amanyinga chaka gusukuma mono amafuta rero kwabera mubero amente obolito asa amanyinga asinyugotarabuya kwanyorana akorere akeire igoto base kuchandika ikiagera amariogo nari buno bono TANECIOUS tuaretera maya aso mwako oyo okogendekero gwati gusina singinja amorero muna twate abali bwati arthritis okonyorana ekera mugura ago gwati chichointi cyo mugongo chigusumbwete obigora habigoti bya ojo kuvuka mambi kwanya ngo gwati bire sana asinginjo bwate arthritis bando bara arthritis yalire paka chinyamiji cya marikoga okonyorana chibwata magandi sana chigugwati sana amagoko ga bwata magandi chisa chionsi ebichara turi konyara kolinga bire steep gose bire prito yani asinjirene abekira se point otari konyara gokunje bando baro meto mugongo yatanyari gwekumba asinginja bwata umuchando bwa arthritis bando baro mugongo yo kumuruma sana akuibibia gaso mugongo aikare karansirike abantu barakonyorana igora so mugongo aguo kalibirira gusamba ugoro kubegere egetamba gose ni gatagweri kabwata amaja makenu within a few seconds kwanyorana abo getagweri abera amaja yani yo bere libirira igona abantu barakonya bwate michando une asumo birali asumbugete yani amaruga atari konyara gwekumba atari konyara goikaransa atari konyara gotara asinginjo amaruae aberire achakire gokora amwatiri paka achakire gosiana ndo manya arthritis injiri type bere ndiro konyora arthritis yo tokorokana osteoarthritis gose osteoporosis yani asinjirene amaugao out of wear and tear okogota kwa maugao wasiananire sana bonekara gusiana mono igokonyorana achakire kolemoka nekera achakire kolemoka igao create space bono ngonyorore gagutuomera ekero gutara gose kwenda muno yo goteguka yani asinjirire ko muno yo gotengeri igobona emichane yonsi igegocha asinginjo konyorana amadini narabulete tokorokana calcium amadini nare abosama mafuta nare akora applicate joint ejiga kwama konyorana tokoroka yarokana flavio fluid bon amadini ya amafuta ye kerakoera na beko nyarikana na singinjona no bwate umuchando tokorokana idima umuchando tokoroka idima na ekero uric acid yako binyinge aso mobero gojane ko rase go ya uric acid naki lakimono umuchando yekero sira sigosina maruao osina nsali asimbongi chiao igokonyoro nyura mafuta ali okolire bono nsali asimbongi kwanya gwachakire kobimba especially ekera macha ya chakire ko bero igeka niga sio korne yo ikaransigeka igokonyorana ekera butiregeka a crystallized yani asenjirene akendire abwatanire buno lige na liembura bonekara abwatanire igakunyo macha ali amafuta ali yako borakora kwa manya bono gwachakire ama ugachakire gosiano kwanya gwachakire gwati gosali asimbongi lakini ko bwa mono ekera muga ya siananira akolire nsali asimbongi na kwa bimbete na ndi gwakole kwa ruro bonekera ama uga ya chakire gosiana ndira wika aita affectie na gose asinginjo yo crystallize yokeka anyora aretiro kobimba kondoro ekera aretiro kobimba igagosukuma liuga liansali liasoka liacha komera gochinze nega liacha komera gochinze yakoletero muchando tokorokane kalika spa ngobono ekero bwatu muchando bunoyo naboko koletero uyonde oleto uyonde igokero bwatu ari kalikania spa igokonyora gali sigetingiro gose iri spa igokonyora gali sigetingiro ujigota chance kwanyora okoigubororo e point ne kuru getingiro sari okoigubororo asaka ugaka kamera goche ngobono tokonyara gotara asare asabwatu sono mokenye gosomo cha gosekero ujigota chose nakagena kwanyora giga moja gotano kigali okoigubororo sana lakini ngo ikirere ne kalikania spa ekero yakinire igokonyora ya chagire koleta nsagwete enzanyi yao ujigota cha koigwa magani ujigota cha koigubororo ugunyorana chimaso si chiao chiansali igochibwate amaumifu kwenda igomune konya ukina muni konya komenta amaumifu asobwagali lakini mono nga yuro chacha akirete igokonyorana igacha agite kurura akaleta arthritis yansa asinginjo gwatigete amacha maro akabutoro regeka negera utiregeka akoletero muchando buno lakini rokonya umuchando yogocha natali asinginjo amacha ya maroro acha asinginjo yoko bimba
gosene bigoro tokore ko beke binge gosono gotaro konge kwanyora akoreteire omochando onde bwoko bimba chinseme chiao chiansa gose ase bichara biao gaiga bia bimba kuru moino na bigonyare kana bia bimbire mono baka bia balirire bono ko bimbo ko karoko ko baliri igokonyarana ekaro kwa chakiro twaro ko bimba kora ase bichara biao gaiga chimbongi chiao gutira igokonya gwatwara omochando tokorokana gout bono omochando yo gout omochando bwe kalikania spa omochando bwa rheumatoid arthritis omochando bwa osteoarthritis no omochando yonsi ekoreta maumivu asinse mochiao chechi joint yona bigonya kana chi joint chia magoro na bigonya kana chi joint chia chimbongi na bigonya kana chi joint chia marua lakini ko bwa mono emochando yekarore ase chinse mochiao chense chiomogongo tokoroke rumba na bokonyore yakoreteire omochando bwa nerves ne nerves nere gotirimbo go jinsi tokorokana tesati ka nerve the nerve yekaro ya very affected igokonyore yakoreteire pain kuruguru omogongo ire straight paka nege chara kirikiao ekenene kwanyora no gwatiwa usenega roji gotene osugu goikaransire geka igokonyora pain igochere sharp gotirimbo go goikogere straight kuru omogongo paka jinsi ya mojo chimate lakini ko bwa mono ekera moga ya yense achakiri gosiana gosechi disk muna abandi botambe bachakiri goimanyarera gotena rumba 1 na rumba 2 gose na rumba 5 yani asinjirina opimiru atebirina na bwato muchando tokorokana disk allocation gose I needed disk yani okonyana chi disk chao chi achakiri gosiana chi atiganire akabaga na ikaro chi atiganire akabaga gokonyarana omogongo uchugwe kumba kwanyara sharp pain asinge njona disk ye ngo comprensiere nerve yani asinjirina ngomiganire nekimogeri to gutaria mangana somo bere tokoroke nerve ibone karo uchi gutokana gwekumbire uchi kugorokana bekonyara bwate siorori sana na beko nyarekana ekero gwekumba ogochigotenna kwanyorana oigwete na ne musunte ogocha bosibwa na beko nyarekana ekero gwekumba ogochigotenna ogoiguna tokonyara kogoroka paka ogende gwekumbe te ogochikogoroka kochiari bunende ayo sipiga ko basingi njone navu ya very affected lakini navu yo otige igonya koteba na bonti gonya ko manage ne pain management gosechi pain kira igokonyara no boruire bolingonya koria kubore ekero bokori kabisa bogokora igokonyara na boigire asibogo komplesi na weli kabisa na ndipo ko yemiga kabisa kigosnyu gotaria mangana gocha mogoro mate igokonyara gwatwarire ntokorokana partial paralysis yani asinjirina gochakera mogoro gochimate igara magandi goikaransire kage tokonyara gotenotaria mogoro gochari igara magandi kabisa gosigare nambu gosigare paralyzed yani nanjirina tari konyara ko communicate tari konyara gotara na bantu baro konyane kare ya push kabisa ya migire kabisa igokonyana any direction bon yani gotara buno morebi asingi njona bono konyorana balance ya kubulire igo asinjirende ekaro bwato muchando bunoyo bwa arthritis yo konyorire amaliyo gonari gari TANECIOUS ugocha tokoe akubwenia muchando uyo okoretere gocha lakini ndirigo kwali ogo totaramanyana inki ya twalire muchando asuri ngayo muchando uyo berete na inde ngakitoko yokonya. Okay, daktari gabo gwakwanire bya sana asinali gwakwanire nga stroke na paralysis ine ngana yemo usino burero bamo gose tebyangu tofauti nile omochando tokorokane stroke n'omochando gocha okuomia ensemeyemo yani asenjirene na ensemeyemo igere moyo lakini yenga igekwete oinoro omochando tokoroka bwe stroke lakini ekerere mild na bikonyarikana ekosi tokorokana paralyzed yani paralysis so omochando bwe stroke igogocha n'omochando ogwafegitio bongo bwao nenkoro yao yani cardiovascular ne nervous system igobono omochando bwe stroke nomungao noyo gocha ose na nekero ko paralyzed asinginjo ya arthritis igo gose asinginjo ya nerves bono omochando oyo bo bongo bwao ekero bo millions emeyemo etari go kolegas etimogete na bikonyarikana osingurwa eliso utirimboke munu emeyemo na bikonyarikana o nekero gwate stroke na bikonyarikana okoboko komo kirekiri gotari konyara gotara gosonyore igokore partially yani nabotaka ukoimukigoro gwasinya yaenda pako koro komo kwaba nam yani asinjirene bone ensemeyemo goyomete goika inera abantu traditional bamanyete korukuna stroke asinjirende na ekuomia umuntu ensemeyemo tagutwara chinguru lakini ebimo byomoberoye biro bimoya bire kera manyinga ngotarare ensemeyo mangana ngotarare enseme chinya mamoyo chire tatiga bono obongo go communicate ensemeyemo bobwate emechando
inere korokwa stroke lakini ekarongo kwana igoro ya paralysis gose partial paralysis ndiregocha asinginjo ya nerves chao chikoba compressed gose chia finywa gose chia nyorana chia twarire obokongu bwotaria mangana kurwe nseme mucheyende na biko nyarekana obe paralyzed yokoboko guoka yani asinjire na umutumbu yole na magorombo yale lakini okoboko sino gukori nkori bobe na biko nyarekana paralyze ya mogokoka onsiabere lakini ensemo chinde mbuyachire na biko nyarekana paralyze nerves ye paralyze chinsemo chikogoro kuoka lakini chinsemo chinde gocha igoro mbuyachire igo etafauti neroro ekero bwate stroke na ekero bwate ole paralyzed gose bwate partial paralysis igo bono ekero kwanyorena amangana aya to kwana lituko lya lero na singinjo obongo bwao butanyara goikirania mangana uchimuina goko nyore ebe direction yakoborire enseme yamo chingi balancing yakoborire yo mubiro yani umubiro igwete no enerete enseme yamo kwanyorane enseme yamo igukugusine liso elirorire wiki gose okuguno tete gwati kwenseme yamo so gwata magandi gose kwanyorana enseme yamo eliso ndikorra umuntu turiko kwana bu speech yatakire gokea ugutantana okoboko kubwata magandi amange okuguru kubwata magandi amange na bo suspect na kwatwalire umuchando bwe stroke lakini to basa kuba munyagitari na ndo bumurweri ko to basa ku confirm ligatinyo nkari nabona abero murweri bono ne stroke kyaro munyagitari nabatebete bondigandi ya mario ye stroke yaya ndubate TANECIOUS no ne kero wikiro no ngereza na ngo kanina amaeresa yonsi pinamaya koraya kachasi nini egere turiye inkieke kiro asumobiro ekyare gasi machine no go confirm niga sieito no suspect ni manyiriye bikwangere nibitoke ne byoborwere gete bona eto bose ko munyagitari na ndo bomurweire at the same time na ndo bomo cha kotana bona tigandi yeryo igo bono ekero kwanyorire ensemeyemo umuntu nakamugete kero kwanyorire monto sino gali gosomo irio gosomo sanio gosaye kwachakire kuborwe speech lakini ekero uchikorigere ne lise elimo kwanyorana ngo ikaliria ati korabia okoko igwete ne kubwata magandi njira gete igo gwatwarire aka mild stroke gachakire gocha na ndo mweta abantu abange mbali ko take serious ekaro bayigwete mild yani njire nena ekaro yigento guchaka kwa mbali mbali kugerorana ne ntukiye kerekana ne mono bono kwigura magandi ukuru kwigura magandi ko kwigura magandi eliso kwigura motu utete kutwara magandi jinse side yemo inki ugotigera bakoje konyorana bono kwa kamukire osekuomire enseme yemo liba guchaka liri mapeme kiara butambe babate basumuntu bweswahili as teaching time igiko konya kianda yani umuntu w'ibesongona kuko konye kebao kerie kemo igogose bibiri gocho kobagoka kianda igono mbuyo konye kianda kubwa konya ekemo yani kubwa gotige ekemo kende bibiri bakakoriki ujikoro wasi onsipi oseke dambaye kemo. Okay, ndo shinga Cleonya Kese, good morning to Mwensakia tune in as usual. Petra Mokera, good morning beautiful people, asante sana. Keya Kasama wakire kwa Zimmerman Nairobi City, niko ndani ya Ndizi TV. Teresa Kemundo, good morning from Muranga tune in. Victor Sultan Obangi akatawa good morning too. Nere Thomas Sabokata Thomas Sabokura Dagoret South Waitaka Massive Dorcas Kimoma, please salimia visitor hapo wa kwani asante Kigima na bigo mwacho legenda gotuma SMS kwenye kubate ribori osekerengere chao sangana intwe wetera se namba ya 0792192834 kwenye kubate ribori ogantukuboli omo daktari oito bono mboli wetera ase namba ya 0792192834 etunyale gosanga asenchera ya bene na bigo bali mwasokere gochia ebibago tubwate ya masa yamo asenchera ye mitandao asansema ya Facebook otonya muna Ndizi TV News Digital unabotambe inko batenga ekere wekirega Ndizi TV News Digital osanga yani share uchi ase page yao eri abantu bonsi bamanyanga Ndizi TV ne bwato muroberibo okubwatoka obosemi bunga bunobo obwo chenu as Dr. Joel OMAYIO sai agokwanira igori ya marwire ali bakubwenia asenchera ya amariogo ye kenyeji yemete bono oera ili kabisa teribu ya omanya ebweka igoba neribu ya koreki nayo sange abantu bonsi bamanya nga daktari nabwate obokonye chingaki bamuganeti erinde babaikirwa senjera ya bwango asensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News no tole chinsa chonsi no tole yamo ase yamo daktari watebirenga amarwiri na alimo kurwali yes
Nara dia yiga. Buna bono oyo minto Dorcas. Nani nara ya tari koruari mutanya ari mutari koruari. Tutaracha ase aitu tari koruari tugochakira aitu koruari. Na amarwaire na mange sana to koruari. Lakini muna bono manyite TANECIOUS ni specialist asa mariogo 100. Na amarwaire 100 na mariogo ya amarwaire 100. Kubono amarwaire na mange sana. We have thousands and thousands of diseases. Banda bange bakolengera na amarwaire na makeigo na amarwaire ara batano na arthritis na abantu na bamanyite buna yarenga kibuneye ya bokongu bantu bamanyire na bono bokongu bwabeire Kenya. Abantu bamete na abantu agotwara chialsa. Chialsa abantu abange bajimanyite ni chigo cha sinjo ya stress. Lakini amarwaire na mange sana ale lakini mono tete kwanda abasobu ngo mona amarwaire tukurwalira na ninye kwani ne imanyire bikebike muna bono manyete chinga kibune chitwateba abantu bale bwata amarwaire yobongo na amarwaire yobongo na amarwaire buna depression manyete karo kwa very depressed out of stress na poko nyana watolero umuchando kuri kuna depression no murwaire ikiagara bono obirengere byao byabere depressed obongo bwao na bwo muntu no bonge karo imikie ibintu biri bikotalia amangana asomobero tokuruka nerves cha beire cha twalero muchando na ndotana kwa beire depressed hono asinjire nena ekero watu muchando depression yani asinjire na bono turku igunu igweto mate kero watu muchando depression mu biro mu manyite ikyara chinya machi go watia kwanyoru bwate liberera enjara na bora nyoro egokoliyo kolego sotari ko igunjara mutu watia chitorji go kobora imanyire bune byo manyite na singincho kwarengere sana kwa strain sana paka watu walero muchando o depression lakini depression ina nere type wa na bogonya no watu muchando sino yo paipora ocha singincho kwa strain mono kolengereria kubono umuchando wibirengererio n'umuchando sumbweta abantu abange ekero watu wale depression na bigonyarekana otwale type ya depression tokurukana bipolar na bipolar yo konyora ni chimudi chao chigo change na konyora asa abantu bagose kai turi gose konyora asa abantu bakora ai turi ko rwatu gumutu ogotari korara chinsa china boko konyorege kubage ukori maite buno bano chumu ni chiro konya chigosira ekero watu muchando yo tokurukana bipolar bono kwanyora sometimes no bogosira okuboru o concentrate yani no ne karo no ne kanisa no abantu babwente ko igwenjiri bago bategeta kabisa ai bon turiko nyara ko concentrate ko lose ne kirasi monyo no mwana wata bipolar na bumwali mawasomira lakini yarali ense yaye ali birengere bya ataigweti ko no muchano buno yo depression na bagonyoro gusumbuire sana lakini gogwa tachiri TANECIOUS ali gonyoro ko konye lakini umuchano nura abandi batamanyiti abange bakoyorana kawaida umuchano tokurukana memory loss yani ukweba yes abantu gonyora akweba yani nabo komotebona igana Dorcas mugaso ungakire simi egari tukwana mungana ali twatebaneti kwanyara kwebi bono mukomera na mami kwa bona ngibona ngeri twakwana tekoro kyawe chakaba igomanye to no muchano gwatwali memory loss nembe karo gwatwali memory loss na bigonyarikana wachaka utwali kimanyiri gitangani cyumuchando tokorukana enzima umuchando tokurukana enzima no muchando ogocha bwobongo lakini uyu maitro muchando tokurwali gale TANECIOUS okonyoro kweba sana kwanyora ibintu biri ubwente gukora mbituru concentrate yani ko no negasi abantu bawo kumine wajoka na kibono kwabaye asingi turgo nyara ko concentrate yani uteto ko rinde kwa bire kwa chirucha yani ore stress umuchando ubwensima nabakonyora ko rinde umuchando onde tokurukana umuchando ko borukitoro tokurukana insomnia iko umuchando yo insomnia na oroka rochira sole no ngo yubweni tuli gali TANECIOUS iko konya chitoro chao cha kubode nabakonyora utete kurara chitoro chikobode nabakonyora utete kurara mugaso botuko kwanyora utete kuri igomete kwatwara umuchando w'umuntu imbalance yani emunera abo ekolende chitoro cyao etali wiya bone ekolenda chitoro mugaso yakoletera botuko cyabora botuko na mugaso turiko nyara kurara buya umuchando yo inabokonyora bwobongo oreterera umuchando ndi bwo mwiso tokurukana dementia na dementia karo ikirabo abandi baje maitera no muchando okugenda asa abantu bogotu igokonyora na bokweba abantu bali mumanyene na bokweba bayiri bawo na bokweba basani bawo na bokweba koragera kabisa umuyiboli yagokweba kabisa ego ukuboli na eno yongo na bomanye to muchando yogocha pakosiri kiregento asobongo bwao no ene speech yebole ochaka kwegerigu gokwana buya yona kina otene gwacha gutwara muchando bwokweba manyana arona jage gutwara muchando ndakiri kurigerigu mapema tuchiko ndetera asowike kyana bowika osibio bongo bwao kabisa bobe rapsi yani uchaka siro korusiro
tugukwegeria muno gukwana tugukwegeria marieta y'omonto tugukwegeria abana bao tugukwegeria abantu bamino asingi njona gwaikero muchando tukurukana dimension oino muchando gwobongo lakini michando yonsi ni michando tukubwenia igari sine gitali TANECIOUS ekere michando yabeire mengi out of stress nabokonya yakoletire michando asinda yao unabona umetekara kwarengereri sana nabokonya yaretire amuchando tukuruka chialisa nabokonya kana chialisa ichibe chialisa chiamuno nekero chialisa ichire chiamuno nabokonya chikoletire no bokangiti ichino chialisa tukurukana kanga sauce ngibona to chandeka ekero bwatu muchando ose amauta gocha nabagocha ke akauta kamogache igoro oromeme igoro gose oromeme kurunse gose chinyasi echichiomonwa gose igare sorome muoro nyore rubwate ibintu buna makombi abiko nyare kanana ugukoliye ndikubwate litunda kwa igwo kangiti ugukoliye ndikubwate boroboke kwa igwo kangiti nakubwa monna bokonya yakoletere omuchando ndibwe chialisa chigo chagaiga ase ekerege kiao tokorokana gastric ulcers gose chialisa chichiko okoigwa ekiongoreka abantu abange ometene yatipani gobo nubwate chialisa na ineke rubwate yatipani bintu biro ugukoli bigo produce biko meki umubiroro chiacid kwanya rwachakire koigwe ekiongoreka gutira nakubwa monekero chiacid echiroro nabokonya yakoletere omuchando ndokoroka acid reflux gose pile reflux chikokoletera acid reflux kindi yonse ugukoli kirekeroro gose kibwate chiacid igokonyora koigwa macha maroro agotiroka lakini gokonya yakoletere omuchando pile reflux ekero koli kindi yonse kibwate amafuta nalyo koigwa macha ya maroro agotiroka yibinde bibere nabigotware pile reflux gose acid reflux igo ekero konyorana kwachakire koli ibintu bwata moto skini yonse kya mafuta ugikobeka mono lyo ugikolia yani gie kirenda kyakoletera macha maroro gotira nabokomanyana gombwate eita ombwate omuchando tukurukana pile reflux lakini gobwa mono ekere gotirimo gochimate ende yawe yekire gari amacha ya maroro kwanya gotware birengera libingi gosige ntu yako wasete gosenaki nabagoika asinda yao asambe echinyasi chiria chinda yao ekera konyo gocha sobonge yego nyare kanekero omuntu buno bono konyora agutuma chindagera chae nabokonyora kwatumire chindagera chia mugaso kwari kuri gosensa sabona rito kuri gotambe kwacha gutuma kwaragera saa 8 kwaragera saa 6 bono mubiri turuji gutwara consistency yani njere nena turuji gutwara enaro kero turi gutwara enaro kokonyora koletera omuchando buno oyo mwichi acid chigweka chinsa chiria ndagere bwente gocha chianyora njeti chiasamba chinse mogana nabokonya chiakoletera omuchando buno bonto kurukana duodenal ulcers lakini duodenal ulcers ikaro yabiri nabokonya gwachakire koroke ndagere likwalia kire gwikanda yasoka gose kire gwikanda enda yachaka okoroma gose kire gwikanda kwanyorana ende goncho kana lyoka nekere ende yabiri kaboni ndagire yingu chigutwara bokongu bwo goseka mwedi chialisi chimuno nachikwande gwikanto bwatirio batenesi gari goto chandika cyana tabate na litu kuri ari ndete ko batebina amariyo nari tubwate gari yemete akubwenia amarwire ekaro yikira sinda yawo gari ase duodenal naboko nyona bono digestion yawo gosogoseka kwendagera yawo yabeirembe nindagire yeto kinjabwa tubo chawo boke kurugora ekaro kwayiria goseti gwesa abeti biya gosindagera kwa ebintu gwasibiti amaje namabe gosobo chawo bwaitiri naboko nyona igari asinda yawo yarosiri chi bacteria chinde tokorokana eita mipa gose typhoid ngono kwanyorana indekere gukoroma tiri necessary yebe chialisa choka agunyane kana typhoid ubwate gosina mipa andi kubwa mono inda nabe gukoroma ekero ubwate malaria yoto base kwateba nekere ndi kondoma na tebe tugone chialisa mbwate nakita kire tukupime torena muchando kyoyo bwate okoletera inda yawo koroma na yawo gutwara amipa igokonyorana inda yawo ngurumere sana kero kwende ya chenene yuko kogenda kwanyora ne bwate amakamasi na sometimes ngonyora ya kongire pa ya gore tiru muchano ntukurukana constipation yani cho ya ekongete pa na ende turiko enda raisi na bora ko tukuri musabire utaraji echo bone kere michande ya chakire koba na bokonyorana wachakire kutware ende tari boronge abandi okonyora baboire na tinikuragera asingi tinikwenda cho inko ende cho kujindi gusinikurworo rasingi njona echo ya ne ekongete pa lakini na bekonyara kanero sikuchimate esalie ebintu kuchimate enyore na yakore tiru muchando tukurukana imure chujikonya kweya gochimata ari asecho ya egokore egosoka lakini mangana nara gocha ara makongu wake chinse mochi au chiabosio chansoni apokonya yakore terjia chi infection yor ni chi infection jigocha chinse mochi au chiabosio na bekonya kana ubwate UTI na bekonya kana ubwate STI na bekonya kana asebinte bionsi no ubwate urinary tract infection ayacha asinge njogo sunumo sobati anyora tukurwa secho na bekonya kana eche asinge njogo watambokere tiko gobona kwa twade mechando
chinsemo chiao chiabosio naye na morwire tukubweni gari TANECIOUS umo ntubwata moriogo gari agoita chimang'ana aye buno bono chinsemo chiao chiansoni nabo konyora na morwire ali agochora ng'osi moriogo narali tubwata amaya sana tobase kunye gochandika mono lakini nabiko nyareka nubwate UTI ya gochandire sana abantu abange botana na tuli na arwaririe UTI erikali yani asinjire ne miaka 10 ngonyo kubweni umuchando gwinsemo chiansoni nabiko nyareka next yayo ubwate munita abantu bari aromba gutaka kwanirwa mang'ana lakini paka no na abana bakerera ngonya bari muchando UTI ibono kumwana moke kara abo nabo komotene umuchando uyu munyagitari osomi n'umuchando ura chinsemo chiao chiansoni onyo gwachakire kuyegi igero n'umuchando utambukira kwetera chicho umwe n'umuchando utambukira kwetera so kumira n'umuntu bono uyu n'umuchando ukuri onde bwensi umuntu nabako nyora yiri boye aende cyo bagusanga na abana baye anyoro yutigirora na abana baye bayubwate bayutambukira kuro igo mwana kanyoro chakire kuyegi chinsemo chiansoni umuntu omonene n'umuntu n'umugoto usumuhaka kakuyegi chinsemo chiansoni kokonyora ngwati woro nyo n'umusate chinsemo chiao chiansoni basate konyora lubwate muchando chinsemo chiansoni muno munyete muchando nere ya chire chinsemo chiansoni etari kubwene karaisi okukumira ngakibona nero ya ikera murwira ebuna konye kumirana kunye kubwena ali kunye korosya nara abo murwira amakongwa ke goto chandike kera kubwa chinsemo chiansoni eitest yae yani burwira buri bokocha asingi kumirana kimubere eite UTI asingi umuchinsemo chiao chuwetia macho muno konye macho kuigurore karago etago ogusalira sana amacha yao ali turungi amacha yao ikuiguna go sambe karago soka amacha yao kuiguna go dre bandu borokonya bwate blockage yani osipasio blockage kuiguna amacha yao dre yamonye uchigocha amacha ya ndake kerubo muchando buno yose chinsemo chiansoni nabokonya ruchakire kugosokeria amache agwatera ni makomechiko muna manyinga kusagwatera ni amanyinga ya muno bono muchando nolibwe tukoroke UTI ematura ukosokia amache abwate amanyinga lakini muno abasabati karwacha korra amache abachakire gwaterani gabakaringa na batwale cervical cancer ndi nyoro mutinyo no cervical cancer January is the cervical cancer month ibono tubasa konya gwachake guitira amache abwata amanyinga ochakaringa bono basi na rwale cervical cancer kansa nekero kwa bere diagonal chide no wate kansa igotobase guchandika mono guchaka kwirwaria urase gutwara stigma egoitobosa asingi njumu chando olingi tokorokana urinary tract infection gose STI amachande yonsi kulinsemo Johnson naboko nyorana gwata irigo chagale TANECIOUS intuli ritonyo na muchando kyubwata muno wana basibati mbabwata muchando kurukuna candidiasis lakini candidiasis yengo tambukere through sweat through komera na gwe fluid yo mobile kono gutambukira kuraso musibati kya so musati mndu bwato basibati babwata muchando kurukana rukorea okonyore discharge yegocha asingincho discharge ndabu yacha gutwali harufu asingincho yo komera nechike bacteria ya rukorea nabo jikonya kana chitoka se chona konya kana chumera ne kemobile kubona emechande yonsi pia kala ya gali asole tobase kunye guchandika nandi tobase gutwara obosoku kintu gyasumbwira abantu abange n'obosoku chinsemo Johnson gara gwato muchando tari gutaka abantu bamanya ikyararo kina n'obosoku n'obosoku oboete stigma musumbwete yani me abwate fear of the unknown kwana tarago ja TANECIOUS gali kyanduru kubolinga yurwa tonye kuboboete kueresa tukubweni mapema eminto bitaraji kwanda isikolia sansa okay kabisa mwanchu murigeria oereire buya sana abasubati bakobwa obosoku mbali gukwana mete bakubisa paka yachigete nali bakomyoka guchinyagitari mwanchu murigeria nganchire tosio myomotimo omoka keyo iga na nditumanye koirana endatwererenga narariaya batari korwari okayagiro toeresire amarwere ari ayonse atebire ninko gwenya bari tokoirana asomo korwa somo timoko nacho kotweresera narari yayiga batari korwari nabo iko nga amarwe gari watebimi yes nacho kotweresera asenchera iyo wime to basogosuka to basokugenda tambe enero Ndizi TV obwanso bumugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi
murigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya Embassy ekeroko genda Nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakone kirundekerene nagokorera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, Nichisemo Chinde Chinyinge. Nigo Kotonyora, Asite Kodea Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwensu, Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ibwate playgroup goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mu bayisaine na boigo bwatu umanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba Kirisimi Potters Haven Premium School. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeragaiga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomucho Kisii nige ukumanya buna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga ase chikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo Kisii apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bw'omugusii.
mwana mwancho mwarire beta sene kya Ndizi TV asoko gendera gotengera omurubiri obwensa kya emambi ya bono asetogendete gukwanira igoro ya marwere ali akorwariwa na amariogo ye kienyeji goze ama atebanga herbal medicine nabo daktari agotwereseraga iha nagendete gotweresendete mwechinga kichaye erindata anyale kogendera gotweresera ase obwime nigoro ya marwire onsi ali akorwariwa wetera ase nchireyo ya egekorogose kienyeji nabo igo ateingana ali ayiga atari ko chiana nagose atari korwariwa ase nchireyo yegekoro igo to basagoska to basakugendale wono ikaransa tega amato nande konye kubwateri bolyo to basakobwa kobolia kyageranga daktari no alega igasinge ncho yao mwanchu murigereria igobono boli wetera se namba yesim iyere 0792192834 inere enamba oranyale kobolia ali bolia go sosanga kerengere kyao nabo igona bogoto bwate wetera senchera ye mitandao asensemo ya Facebook okotonyera muna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube to bwate muna Ndizi TV News. Daktari. Yes. Ngwate banga amarwire narororo nokubwenya witira asinchira igikoro nande naro anara lyayika omanyete oyo methodolcas amarwire na mange buno nati kote abaneri na murwire tokubweni nabali 100 na murwire tutari kubweni naro nabatikali tara mange mono lakini bono asinge njichi kakichito na ndio asinge njobono kurbono wechubo sindogendrete bono ndio turi kukosa turitia sali tutari kubweni turara kosa turitia sali tukubweni yero tugocha wiki ene ndio tutera na bono nara lya kyaro mwako mumuririo Ndizi TV no tuli naye kereri tukulia chumaine tubase kuchandika bwate tariki ekyagere bintu aliganyo mwako oyo ni bingi na ndio tukwane amarwira ayo chia sowo imemono andi na kitogo kora twetange kurwasi amarwira ayo lakini mwete itukulia lero ndina turakwanira ngo aso igoro na amarwira alia akubweneka osito kubwenia asinye gitali TANECIOUS nara lia muno twatikiro tewa tukwane semo yeskere tunyani asamo ugago eta twatebaniria arthritis ngobwene twachira amarwira yo bongo tubase kuchandika muriro wongo lakini maita muriro nari buno bona chandita abantu tokurukana Parkinson's muriro buno bona Parkinson's no muriro boko gero umuntu akonya kotenga chinyama yani asinjiri no ko kirite takonya kubwata ke kombe takonya kubwata nani karamu alike abantu mbali bwata muchando buno yo sana tobase kuchandike kiagara TANECIOUS no ere gali muchubusongo chisemo cyanyangongo ko ikirororo ndoro muchando yonga inkieke yakoba ikiari chimaso chinyama chao okonya chikonya kotenga chikonya konyegera yani asinjiri na turugutwa chibwati stability chirioka no muchando tokurukana Parkinson's lakini no manye to muchando oyo abange bali na ndibata yobwate bwata muchando bo mono imbalance no mono imbalance ko balance tuli chiyo mone samario garo sirikuru simete iga to chandike kiara abantu barokonya bako kaliberera na ndiyake kona ndokenda na kendi abantu barokonya bako girumu nyu mwana aromo kera kini akugira mura aguchikolika ege kitabu kyaba machoka to chandike kiara abantu una mbwatu muchando unoyo yani no okoboko kwa eka gwatiro sinikento koboko iga abakugira mura bano nani ka esukuru awo sinyukuna kyao koralike nani umuntu kali wana ukumina ka gwatiro nani simiyaji taikaibiri cyabera machoka koboko kwa ego kendete kukugira mura yani no kugira mura macha abana yabane chisa chubo kendo to chandika lakini abantu bane ndokonya bakugira mura babwate yani libera ligocha lyatuboka lyacho mubiro mugima osweti uichora macha nyine yangabe geteyanyia nani chitakanke ona ndokenda na kendi no yo sime chandeye asingi chobwato muchando asichiyo muni chiao sasa manyingao yikaruwe kire gali TANECIOUS turire no muchando yobwate no muchando wechiyo muni usu no muchando obokongura asa manyi infection ira asa manyingao kubwa mono abantu barokonyora chisemo chiaye gosene chisemo chiaye chama agu buchandika sana asingi nchono nabwate chiarachi nabwate chi bintu buna usina asima nabwate muchando kumusumbwa sesemo yoko ya nume to muchando ni muno wono bronchitis bronchitis ne kero konya na bantu windpipes chiaye njibwate infection na hande kubwa mono okoyano ko ndigo koba ekero konya umuntu ade to singo gotire tiro aitali ngo obesity bono konya na koyana ali sana kusindiro konya umuntu usine karatu de stress bantu bali muno wono adeno glands chiaye chikosumbwa sana bono abantu bali konya na kero kwa mwere stress bono paka na noko makaka iko makaka yani asinjiri nina aku converse
ago collapse asinge njone ngintu kiamogeje mono yani burro uno bonge ibono no bwende ko manyana obunu burire mbwate mbwende ko enda mbweni ikiagara na bura nyoro muntu ko geje no mbara kati onyore gwakire so sigentu kiakogeje obunu burire bwende ko sugurikiro bandu bole bwato muchando asise mochi abo chia amuchinyama bono chinyama chiko batiri ko liko tote na muscle cramps na muscle spasms akonyana chinyama chayo sikatalirike kaiga okonyana chiwati kusana lakini ende wono mwenyete kara yonsi pia ko na bokonyana no ni chinyama ichiko mwati ani ndo wika kwanyorana chibuhata ine osokonyo umuntu osene karara yose karansti utwara osene muscle pool binde byose bibaso kuni gochanda singe njona ko bwate michando uneye na bokonya ya shugulike rugali TANECIOUS support center lakini mweta bose bati mbale buno bono bachandikira sinyomo cyabo se bose bati nabasaje asinge njona yo gotanyora abantu bote hane infertility mwete binde bya cyanda bosisana endo mwete na gusiye ito ono ntuye nete no muntu nabwende ko kutoka so ira se familia gutwara abana ndande tariya bogusiboka bayigenete no nayo monyene ko kwa marriage yes bokonyana kwa kodo mwako ya mebero manyano muchando nororo tarago chagali kia na utokulie litorena ngayu muchando webere tabira toko bwate fibroid nabira toko bwate ovarian cyst nabira toko no mono imbalance yobwate naende nabira toko na igali asiwe chi omuni chao chiabo chise mo chao Johnson chin infection chiroro chia kosi yugutwara infertility nabira nyona singinjo yoko bege kamono kwanyora na bono kwachakire ko biko aruka imalia so na bandu bole bwate cramps chikubasumbwa sana bandu bole bwate muchando bona amenolea na dysmenorrhea yani asinjirina na bakoro mwako mwima atanye korora abagani bali baye musubati na ndi mbaroko nyora no mutinyu mwima baroche abagani baye bagocha ko period chigo cho mutinyu mwima to jandike kero muchando uno yekera beire to kunyara kokora kito kunyara konyora abana igali asenyuma yao igo muchando uno yekera uri na botara gocha gali ekere torena muchando kyoyo iningi kekogera kwa beira mutuka mangego otari konyara bana basaja mboro munyite igali bona barasinyuma cyabo lakini kene ngiyo bagonyara kokora igo mungu wete minute turikonyara kuri mu mugondo asinge njona kwa beire wiki chinguru cyao cya keire mono igo ntose utandike kya TANECIOUS gali na bugocha nendo munyite tubwate stimulants tubwata mario ago konye karutwara de system nga yisarekirete kwanyara naye koirani kwa beire muno bwene takobara kini nduma ntueba abandu bale bwate prostate abandu bale bwate chinguru cyabo chiko nasansinge bwate sukari diabetes abantu bale bakwera ni chinguru cyabo asinge bwate pressure naye to base konya ko ndana tiganji ko chi stimulant ko maite no bwate pressure ngwa tole miki yao onyoro buguma bwa bwachira tambe njituligerina nga yumu chando yo chakirete ingi kebwenete ko korwa egere onyore koiranire asi obuguma bwao ko banomo ikiagera abantu abange bachani kiresane garawo chikorera iko konyoro munyokere stimulant wango emokonye egere ta robo soko lakini ta komanyana obuguma bwae obekire intencha obekirase ore akongo na umuchando yekaro gocha na bokonyana abantu saja mbaro konyara macha atari gocha bwanga sinjo bwate blockage yani chisemo chirichabo konya cyasiekire ibone kere prostate yaki nire ose kwanyoro gwachage utwale blockage to chandika ikiagero michande yingi bone ko gusumbwera mono ingi ekobera iga niriyo bona bokori nyora gali TANECIOUS meta onye gitaro to bwate TANECIOUS na bange nani tubwata bakora research tubwata bakora igasi yonsi no munyagitano arore busubeno litokoli arera okokoro bulingoli egara manyana muchando kiyoyo kulia aningi kyayoreta nindo mwe turi konyo chandika kwaeresa mono ningi kekene yaya kubwato muchando mugongo gusumbuire ikyaro mugongo uno liga na bokonya no bwate binte bingi lakini mwe tabantu bali bagwati kumutu sana yani jisa chosi ya watu kumutu baka kirengaki asingi njabwato muchando tukurukana migraine lakini no mwe tumutu na bwati nebigoti asingi njobwate meningitis na meningitis no muchando goita sana yoto kuchandikana wono mutuka rokonya gwati tikandi yikingo takunaiga osepeni kirega ro mutuka nyike igo muchano no rasigete yana bora nyor gwachake koliye peni kira kumemene kaitisi gwati yodoro jina gwachake koliye lia sabe lakini wono na bora nyor migraine gwati no muchano na bogocha asinginjo yogo twara 8 biranga liye binge gosiyo go strain mono gosiyo gwako na bokonya rwate inchali muno wono konya abantu mbere batumerete akatuomera sense moyo bongo bone navunire umiete yoko bwate michando une umubiri ugo chandete utaramanya nkike koliyete Teho cha korayo cha kwayira koyo iliyo no wende kurigeri wikiano TANECIOUS yaleka rowika nduriko ko iliyo ko nasingi chukwache kwate bendango kurumira ndutako manyende nechi alisa na mipo bwate typhoid bwate gose malaria yakolira gose ningieke kiagera ende yakorumata gose nabokonyana watu ali gose food poison bantu mboromaite barwaniya abantu ba family jinde asingi chobali etendagirembe ekaburukana ekamulete ntukorukana food poison wana akorumusano mawatana umuntu twaragirite igoro nyarebe ngono na ronkoli asingincho chindagira aliete chiapete chimbe noyo uitana gali no sente asinge tomaite kobono gukuri chindagira naro erende kiagara gitogocha bosibina so wasobotabu gatobatena goikobwa atiri chiko lyokoli chindagira
Okay, ndo chenga kemi Sophie Motangi hata yasiri tukorinde manena nyasa tuanchire twarore wishing mashabiki wote lovely day ahead kurwa Nyankongo Junction getting you loud and clear na boigo ndo chenga Judith Hill hata Ndizi TV is a peace setter good morning Job and Dorcas tune in live from USA Ocharo William awatewanga good morning from Sensi Kisii ako locked in asante sana Nerekla Onyakiza good morning team wensake tune in as usual nere Vincent Kenyorota watching live from embassy niko ndani asante Kegima nere Dennis Mogoyata good morning Naivasha Karagita na my wife Yunia Kwambuka na my daughters asante Kegima mwacho moligeria gendera go sanga monaitwe wetrase mitandao entunyare gotwara umanyi 20 ekiagira daktari gariga atumanye asenchera ere engi akigima daktari yes aikere okorwa obugwene abwa mari amari ogaya nunyale kuburukani nali ande obugwenia turiko tokana obugwenia obu no kuburukani kiagara umenyete kero kuburukani amari ogara kabere yemine tina goikotwara abanyagitari babere at the same time na bora nyora ndake nkaenda nyagitari yes tinda nyora change wango na achira sore yes yo mitodorika ekero obutwata abanyagitari ara kabere and bonse kuikoba era se bamanye state echibere so tadi oyo kama yete kya ukora muina na amanyete no ndi naro gukora kurwa lakini bono tokana oyo manaro urige sunteime igogo chikonyora ne mariyo ga nare kara counter igokonyora onye muno wono muntu gwate osine sukari atoke na mwiri yogo na netarate yo ko mwiri yogo nyagitari na bwate sukari abokonyora ne sukari ya bere manage ri ikira sigete no ya moment ri yogo nyore irandense ya kosiri omuchando munene sana ngobono ekero munyete na gutumira mariyo gara kabere aya nyagitari na hapo goikana indo toke na abantu abosyo yogo kwa mariyo wa imete na amaite gutumira aya nyagitari no yogo kwa aya nyagitari na amaite na mariyo na ari imete ogutumia ikiana ndo bonse toka tukurwari buruire bomo abanyagitari babere igone magana itariko nyarekana igone kena batebina uniform umunyagitari yo onye no umunyagitari yo convection obwate na nachagirwa gutumia mariyo yemete gose omunye no umunyagitari TANECIOUS wacha nabwo matena gutumia nda mariyo anyagitari egere karutura at the consultation table tumanye na inkie ko yago kora na inje ninkinta kire gukora ebinde bire bijo gukora bigotuma kyaro mubiro we mwanya bantu buna tongire noro ogoko genda buno ko yotebia asobongo bwao we are 100% our attitude igobono ekaro bongo bwaona elio geri ngonyine eri sukari noje eri akonganeri sukari yengo je gutumia mariyo gaya ibere concurrently ayabere concurrently yani asukubwatera namo na ningonyorora chiro gukoreta obube boroba nene mono kubwa buri kwari kurwani ubuya bwa ibono goika ochore na inkikerio gukora onyu kubitereti no muchando yo gukora oyo nyagitari kubweni noyo kono na poko bwenigwa goika mariyo abantu ababere bonsi batware ushirikiano bamanyirani kyara we are not in competition twensi igotokurwania obubwenia ose okubwena kuomubere umwanya bantu okay okoba yechinsane biro mwanchu murindo chenga byatonyorire kigima kolenerondo chenga eno kuombesa watabanga good morning watching you live from Keboba asante kima chinsa chatonyorire mwanchu murigeria ndetenge daktari alibaga atwe oboseme bwaya bomwerio nyuma tutarasieka ebirago yes kera lituko ikotokubuka na yaye na kera lituko ntubwate amaya na lero kwanyorera amaya lakini bawote abana aso mwaka oyo 2024 TANECIOUS yebangire kogokonya ekero bwate umuchando lakini bawote hana prevention inspector tanikiwa ayetema aso konyara gwetange egere tubase gwe tukikira umuchando lakini kora tokokonyorire no toralia to eliogo egero bwene egere tukole umwaka aso bwa munyasa karanje oyolingi bosibwa ino gakurukuna daktari Joel Omayo daktari Joel Omayo gakurwa sinyagitari TANECIOUS Support Center na TANECIOUS Support Center ninyagitari ekubwenia gwetera samaliogo arosiri kurwa semete ninyagitari ekerero ibwati machine chekerero ninyagitari ekubwenia ekero yako lingoliri amanyire muchando kyobwate ninyagitari yao ayo monyene ekero tagete kotema alternative medicine tochandika ekiagera no tole na nditwe bangire mwaka 2024 goko amaliogo aragokonya aseme chandeli obwate kotagete konyoro munyagitari namba isimine ngororo enoti isano ibere inye isano isato inye isano 0748 45 no jati no munyagitari asinambe ngororo 0726
92 45 45 yani noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano namanyiro naro tararika enamba y'umunyagitari ne noti isano ibere inye isano isato inye isano lakini kwa mwana bo tulia so mtandao Facebook gali uri TANECIOUS Herbal Center Limited TANECIOUS Herbal Clinic and TANECIOUS nero yoke gwate college gose enye esukuru egosomia abantu gwetera samariogo yoritana tigosie mete tokorokana TANECIOUS Herbal College ona bugulika TANECIOUS Herbal College gali so mtandao Facebook otonyore gose na boso gali so mtandao YouTube olike TANECIOUS Herbal Center Limited na YouTube gali limited igolire LTD rienge TANECIOUS Herbal Center LTD abo to ulikeri huko ase bali banjete ko toma chiripoti chiritiyo sibaye trinya gitali gocha asobwagale nabo kolika ogotoma ase info@tanecioushabo.co.ke kwesena bogo tulikera contact@tanecioushabo.co.ke nabo se website itu www.tanecioushabo.co.ke nena bogo tutalera oyemo aseyemo asumu chiwosongo chisemo cha nyangongo nekaro guika nyangongo ne kyokora gurukurusuneka gurumosocho kurukera okarogoro gogocha pakeste chime otambuke para mate petrol station nero jira ya masosa uli na nyangongo centro SDA church injere guchio ronga yere wasotire ngora wike nyangongo dio ke primary school oske wosia ke para mate TANECIOUS Herbal Center Limited para rogoro nyangongo centro SDA church gukuru Nyamira ayo ikira gesteketare uli montera bomule como osomo conductor egalingo etere nyangongo nyigweta nyangongo ngikeri gabu TANECIOUS onige gweta chogo oikere igetare oso echanction ya nyangongo otirimboke gana mogoro ngora nabokonya goikire TANECIOUS Herbal Center Limited igotoko mochiwo songo chisemo cha nyangongo. Okay, asante kigima ndengi kwa manyirenga yaberete enchira aereire igaereire asenchira engi ya kigima nganchire mwanchu murigire atotigirega iga ende tunyale kwalibaga emeroberio yende eyo ekokochera ase embeo twara oburigire obuya ime ya Ndizi TV nabo bwanso bomagosi ereteriane Dorcas kemomani gotwara engenere job mangi oyo twachaketenere kubwatena kurwa chinsa chiriche ikomenebere oika bona iga nabo igo yo ene kingamalio yene chibicha awikire asenchera erengi kirano nere Joshua AUTA twara lituko ligia nyasawo yo